Nama berita bala peninga semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Besampi ke kita gerai, lantang senang, au kelebih-lebih agi kita ke tuai-tuai jaga pengerai wai. Anang kelalu bejalai enti nadai kebuah ke berat bendar. Laban penyakit covid 19 tu tadi agi bisi Ba endur kitai diau enda ulih dipeda mata kitai. Ari nya tadi sama bejaga ke pangan diri lebih-lebih agi diri empu. Emm kati baka udah kita meda baju ke di post ku kemari bisi kita meda baju nya wai. Ooh manah mai baju nya wai bisi bisi kolar bisi ke nadai kolar pandak lengan bisi panjai lengan bisi au mirah biru putih. Kuning enggau ijau gadung ku iti Iban nya pemilih aja ne dia. Nyadi enti kita ka uhh meli baju nya kita tau muka Facebook peda kita taip kita Panggau Libau TV. Ba dia aku ngepost semua macam jenis baju lalu ba dia mega kita ulih whatsapp uhh lalu deka madah kediri deka meli baju au. Ngagai kita ke udah meli udah mayar udah bisi lebih. Lebih 20 iku dah asai ku lebih nyuka 30 lebih iku dah. Terima kasih ngagai kita ke sukung kita wai. Au ngarap ka sabar nganti baju kita datai au laban kami perlu proses ngaga iya au ke nya nya tadi. Pulai ngagai jerita kitai au ui lantang mati bala kita ne ne wai kita ke ninga laban nama laban Tan Sri Tun Raja nyu ninting malam diatu betusi kitai jerita nya. Ni ne rindu amai ne wai. Au nya nyadi ni kita enti deh uji ti kita bisi cerita ke manah manah cerita kelia kelia ke lama lama tu ai nyadi rumah panjai ba tanah kini ba ruang bilik kita kini au tulis anyung agi aku ku nusi kitai. Seagi kita enti tadi agi bisi mending ka Tan Sri Tun Raja becerita sagi nya aku enda ngetu cerita kitai. Tang enti ba komen tadi minta ampun ku enda ulih malas kelalu mayuh. Nyadi kena aku nanda kediri udah macha komen kita nyadi aku tadi lalu ngelike au meri love en tadi uhh nya iya aku udah macha komen kita. Cerita tu madi kitai nyanggai temu nama ulah sida iya kaban iya ke nurun nginti lebuh maya malam hari gagai indu antu kulir lagi kita ninga iya. Utai tu nyadi. Taun 2003 suba lama nyudah nyukap uhh 2001 dua tiga uhh kati ne nya 18 taun dah ti enda salah kira aku meh nya. Bisi deh ti iku benama Bui Jang enggau Abung diau ba rumah panjai. Bujang rumah panjai seriak nganti sekul taun baru ujung taun tadi sida pulai ke rumah. Udah nya tadi. Sida iya laban ke narai pengawa bela bebai-bai weh nurun ke sungai ngiga ke jelu ngiga ke ikan. Nyadi bisi siti da pagi tu tadi bui tu kemari iya enggau bakih siku da agi nyetik. Maya ke nyetik ne tadi bisi tepansa ke pegung aaa nya teka tapat ke baru nya meh tadi ngiga jang wabung nya. Teka nginti ba pegung laban tau manah amai ga pegung nun ga pegung nya wai tambah mega uhh alai ba pegung nya tawas wai nadai kayu besai besai nadai rumput tau manah ga amat nya dia. Nama jang wabung nadai bantah bukai laban ke sigi ke rindu pengawa peka nya. Sida iya bejanji ngambi semalam pegila baru pulai ku sida iya jaku randau tadi. Aaa meda pia lemai nya peda lalu perlu beradu tunda udi bui dulu laban bui ne tadi nemu ni jalai tunga pegung nya. Tu dah jang wabung nadai meh nemu nya bisi pegung. Datai ba pegung tadi amai manah. Sida iya tiga au bela tekenyit amai ngumbai nya manah pegung nya chiru nadai kebut apan nama semua. Semak alai anu sida ke meda pegung tadi wai anu sida berindik nya. Tak tawas. Chukup nyamai alai sida bemalam ba dia. Nya ti ke meh sida rindu ati tu ai. Jam maya nya udah sigi udah pukul empat au sida tiga pen lalu begantung ke kimis kena tinduk malam lagi. Laban ke tubuh mayuh sida tiga nadai lama ngantung kimis tadi. Barang ke dibai tepu dalam kimis magang bukai kimis langkau udah tembu kaga tadi. Sida iya pan lalu belabuh tan ke pukat au bui tu nyala. Nyadi abung tadi ngetan taut. Taut nya bisi 24 batang. Au ujak ujak panjai besai pegung nya weh. Panjai kili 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 kin pegung nya tadi. Enda enda peketi meh nya uhh nang sigi pegung besai pegung nya. Munyi ku aku tadi ukai baka ai sungai deh nang sigi kitai nemu pegung iya segala ke nyaja deh wai tang iya besai. Ke nya tadi. Tembu ngetan taut sida parlu pulai. Nyadi uhh boi tu tadi laban ke nibar jala bulih amai meh. Ui nama deh ngira tuman udun tadi dia magang magang. Nama sida iya tadi manuk asi lauk sigi nadai ngarap ka ukai meh reti ku tu tadi lauk sigi nadai mai ari rumah laban sigi ngarap ka ikan ke ulih pegung nya ke ulih boi nyala ne tadi. Nama au milih kediri nama ikan ka dempa bisi nya sup bisi tunu meh nya tadi au. Udah nya abung tadi lalu manuk ai angat ngaga kopi. Sida iya bejanji pukul lapan malam lagi baru sida iya tiga sama betunda undi ngabas taut ke tan kabung 24 batang nya tadi. Nyadi jang mai raga au ke nya nya enti sida iya ngabas taut lagi atur nya. Nama tembu ai ngir kalu kati menya ngaga kupi tudah jang abung enggau boi tadi udah tembu makai tang agi ngulam tunu ikan nya laban ikan nya agi bisi laluh engkah ba daun buan nya ulam tadi laban ke bisi mai sambal belacan au chabi limau bicing garam nya tadi. Meda pia abung pan lalu angkat. Nuju ke tisi kin madah ngan boi enggau jang ka kemai ku iya. Kemai belakang ngelangkau sida iya nya tuat ke dia. Benung kemai tadi nya tak nyium tak nyium bau ikan masin benung diguring orang ui manah mai malai lali bau nya kadi tak lapar iya nyium bau nya. Nyadi bau nya datai ari dalam kampung puang din. Abung enda kiruh ke nya. Iya pan lalu tembu tadi perlu mulai ke baru ke mua langkau sida iya kia. Bui, Ujang. Nama semak kitai tu bisi rumah orang pia, bisi langkau orang pia. Ku Abung nanya seduai iya. Keni deh nemu bisi rumah orang. Nama kebuah deh nanya munyi nya? Ku Bui. Enda. Tadi lebuh ku kemi tadi. Enda bisi ensium ba orang nguring ikan masin ah. Enda manah mai bau nya datai ari kampung puang nyin. Nyangka bisi langkau orang kini. Enda patut ga idung ku tu salah agi gerai ga ku tu. Pia ku Abung. Nyaut Bui tadi sambil ngulam ikan nya baru. Dini bisi rumah orang kitai tu tengah kampung puang raya tu. Ubas nya anang mih utai pikir, anang mih utai lara. Ku Bui ninga pia tadi Abung enda memunyi. Au iya pan lalu masu jari iya lalu nginsap. Am jang sigi nadai bebunyi au iya nya tadi ngulam pengulam tunu ikan baung iya ga menu manah manah belemak amai ooh manis amai. Peda enda lama nya tadi pun perlu bejaku bah aram meh udah jam tu dah nunjuk pukul lapan tu. Ku Bui ninga nya pia tadi sida pan lalu beradu ke utai au udah nya tadi. Sida pan lalu nyau ga. Abung dulu laban iya ke nemu dini enu taut ne tadi. Au udah nya ketengah seraya ujang ngema raga bui mega pia au ngema raga enggau duku. Nama duai taut ne tadi 24 iti genap taut ne bulih magang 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 ikan ni ke tuman ni ke udun ni ke keli ni ke baung nya tadi wai bulih magang magang magang. Tan ke baru au ulih ke ikan ba ginti siti ma kati anu nya tepu umpan tan ke baru pegila ngabas baru ko. Udah tembu tadi sida perlu mulai kediri au duduk betunga ba mua langkau tadi nyadi abung tu laban ke lalu kati nama nya ngambi nemu kita orang tuai kelia tu ai ti kitai ngiga ikan. Bisi mai utai baka bubu nya enda besai. Tepu iya kiya ikan ke idup enta tadi rendam dalam pegung nyin ami kena mati enda bot nya baka nya enta tadi. Pulai nya tadi duduk dia baru napat kai kopi sida iya ke tadi nya. Benung sida iya ke duduk ba mua langkau nya, nya ke sida iya wai tat kenyit wai. Tebama ninga munyi orang indu nyeruh datai ari kampung puang nadai temu ari ni. Munyi nya tadi datai ari sepiak kiba datai ari sepiak kanan datai ari belakang datai mega ari mua. Nyeruh inggar amai amai enggai badu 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 keduai sida iya tiga. Lalu mai gelas kopi ne tadi tama kibung kin bukai kibung tama ke langkau kin. Sida iya duduk narai munyi betunga pangan diri. Bunyi nya bebali baru nyu munyi nyawa ne mit weh. Au bendar ne munyi nyawa ne mit nya nyabak dinga sida iya. Udah nya tadi bebali baru nya baru sida iya metak amai ninga munyi nyawa indu nya wai. Nyu ketawa sentai ngelai wai ooh kadi ba mua langkau sida dia. Lekik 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 kadi sida iya duku sida standby dah sedia. Senapang mega udah sedia. Sigi ngadang diri nya meh senapang nya tadi ngadang diri utai ke nyadi baka nya. Pintu kimis endang sigi udah tutup rapit ngagai ke utai ulih tama. Nya meh sida iya ninga utai nya wai. Terebai ngeraus kimis sida nya nemu adi kukut ke panjai ne tadi keraus enda enda tembus au pangai kukut ba dia iya perlu terebai ngelingi bisi meniga empat kali ngelingi langkau nya ngeraus kukut iya uhh nadai daya ujang bui enggau abung ari mati mati ari idup idup ku bui ti tama lagi senapang sigi meletup. Pia mega seduai ti anak jugau-jugau ti tama lagi gedar ke duku seduai ti. Ku Aboi sempat gebui ne tadi meransang seduai iya. Nyadi abung tu au kai ne kimis nya tadi tu ai bisi checheli lubang kimis nya ngumba mai kimis ne tadi engka nya charik kini. Abung tu palu begadai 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 iya. Nilik ari eh kati menya ari lubang ke charik ba kimis ne tadi. Dia iya tau meda indu antu nya wai tau bediri betul betul ba mua langkau sida iya. Betul betul bediri ba mua unggun api sida iya ni ne peda iya terang amai tadi tu ai. Buk nya panjai merundai ngelindung mua iya baju nya tadi burak tang kamah. Balut darah mirah jeni anang pia mega balut tanah. Kukut indu nya panjai dipeda sida iya wai. Abung pan lalu surut. Iya nya surut tadi mata nya belut seput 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 tadi. Nama ulah di ku bui ngujang. Iya enti enda dapat bejaku nunjuk ke lubang kimis nya. Au nunjuk ke lubang kimis nya nya aja meh ulih sebut iya keti padah ke iya. Iya ngasuh dua iku nya nilik ari nya. Meda abung nya nunjuk ke lubang kimis nya ujang te lalu nilik ga. Tilik ujang meda utai baka nya sebaka ga baka abung tadi. Iya perlu surut nyukai luput laban sumur idup ngarai kala meda antu. Bui tu tadi nya kesal tusah ati meda seduai baka nya. Nama pengawa andi ujang ku bui. Tunjuk ku ujang ga lubang kimis nya. Ambi ke sama ampit meda utai ke luar din sapa deh. Tilik bui. Bui tu tadi laban ke tuai mimit tuai setaun ke nya meh ari seduai tadi. Ka berani mimit iya. Eh ku iya mekang mekang lubang tu. Dia tadi lalu ngambi duku eh duku abung. Uri iya mimit lubang ngaja ke besai agi. Iya nya tebatang bendar udah meda tai keluar kin nemu iya nama ti peda iku nya. Udah lubang kimis ne tadi duri mimit agi tak ambi ke senapang ruai ulur ke iya rumbang senapang nya pansut ari kimis nya. Nama ukai bansa ke jugau senapang dah tepu ke penabur. Kachit keboi ke dek wai. Ni iya. Au munyi merechun nya meh meletup dalam kampung puang nya tadi. Udah nya boi perlu nilik baru keluar kin. Peda iya indu antu tadi pengudah ke timbak iya anang ke lari au anang ke nya ngasui pedis nyu ngasuh iya semak agi degi degi ba mua langkau mansang ke iya. Aaa meda nya pia tadi bui pan lalu naban narit jari ujang enggau abong. Pansut ari mua kimis ke belakang nyin au laban sida tiga bela bisi mai pichit engka ba pala keduai alu nya kena sida tiga ngelari kediri ari kimis ari langkau nya laban ke nemu jalai pulai duai au serantau rantau jalai nya meh sida iya belanda nadai ngetu. Nyadi abung tu tadi laban ke dudi nguing meda ke belakang iya meda ke belakang. Sekali iya meda indu antu tak terebai ke dek wai. Terebai nitih ke sida iya. Laju agi tegar agi sida iya laju agi indu nya terebai. Datai da rumah jam maya nya baru manggai pukul 11 malam. Au ama sida nya kena kachau tadi ari meda ari pukul lapan. Pukul lapan ngabas taut pukul sepuluh datai ba dia dua jam tadi au laban ke mayuh duai bejalai kaki pukul 11 kena kachau nya. Nyadi seninjik bendar apai Lin tu tadi pansut ke ruai iya nya tadi. Iya ke pansut ke ruai nya tadi deka ngambi Utai ke tinggal dalam kerita iya laban iya ke baru pulai ari pasar malam nya. Iya uhh reti nama nya lebuh iya datai tengah laman nya iya meda meh kayau ti iku nya bung jang enggau bui tadi. Nya belanda baka ke gagai utai. Lalu besatup enggau pelin nya nama ulah kita tiga ku pelin. Tang nyadi nyadi nya kita tiga nya bela pucat mua kita. Ko Apai Lin wai. Bui palu sengak sengak seput nyaut Apai Lin. Peda adi ke belakang kami kin indu antu nya ngagai kami, ku iya sambil nunjuk ke belakang kin. Udah nya Apai Lin perlu nenggau belakang kin. Nadai agi meda utai nya nitih sida iya. Nama ni ti ke padah kita ngagai kita nama ku nadai meda deh. Ku Apai Lin. Ninga pia sida tiga perlu nguing belakang. Lebuh sida nguing ke belakang amai nadai weh utai nya nitih ke sida iya. Engka nya ulih tama ke kawasan rumah ke engka laban udah dijaga dipagar manang deh wai engka baka nya deh. Emm niki keruai lu kita tiga nganti ku teruai aku ngambi barang ke tinggal ba kerita. Ku Apai Lin. Udah nya tadi datai ba emm ruai ne tadi udah nya Apai Lin madah. Uji tusi ka aku. Nama utai ngachau kita tiga nyadi nyadi nya. Sida tiga parlu nusi madah ka diri empu deka kachau indu antu ba pegung nya. Pegung aku nadai nemu aku ujung bilik kita nya bisi pegung. Ngilah bukit siti nyin. Ku Apai Lin enda aya amai bisi pegung dia. Pegila, tumu pagi aku mai dikin ti dina arap jaku aku. Barang kami din magang-magang tinggal. Ku Bui. Au meh, au tumu pagi ka kitai kin nentu ke ni pengamat iya. Ku Pelin. Pandak kitai jerita malam tadi au nyu teringkas tawas. Nyadi abung enggau ujang nya. Enda enggau ai. Enda enggau bui enggau pelin ngabas pegung kin. Nyau sakit seduai nya tadi chelap angan. Nyadi udah pelin enggau bui tadi datai ba palan sida ke memukat eh ke naut tadi. Datai dia bui tekenyit amai ati, alit amai ati, iran amai. Lama iya bediri enggai bemunyi wai. Kimis sida iya bisi, unggun api sida iya bisi. Tang pegung nya tadi nadai. Tanah nya bisi meh dia malai tanah nya dia au sai endur nya dia. Tang nadai meda pegung anang ke pegung ai mega nadai meda utai nya dia. Nya ni utai ke di dedung ku Apai Lin enda aya aku sigi arap sigi bisi pegung ditu kemari. Enti deh enda arap lagi deh meda. Aku tama ke langkau ke dulu ngambi laluh ikan tunu kami kemari. Ku Bui, Bui lalu tama ke langkau kin. Datai ba langkau sida nya iya, iya tak nadai meda ikan. Nyadi utai kena sida iya makai nya meruan bisi magang-magang tang ikan nya nadai, tisik iya nadai, tulang iya nadai. Iya pansut baru. Enda patut, enda patut kami sebuat tu kemari. Nginti nyala meh kami sebuat tu netan taut. Malam tadi sigi beluk ke ikan kami tu baka ni baka ni keritu tu nadai ikan. Eh nadai pegung. Aram, kemas lalu barang tua nya, barang kita nya aku mai iya, aku nulung dih mai pulai. Datai da rumah lagi aku nyerita diri anang lama ditu tua. Ku Apai Lin, nama datai da rumah tadi baru iya nusi ngagai Bui. Alai enu kumai sida pegung nya sigi puh ngachau orang rumah panjai dia. Semampai muti kena ninting malam orang ke nimbak kena kachau. Enti keterubah deh meda pegung nya datai datai ba palan tanah ke malai ne tadi sigi bisi pegung. Tang kedua kali dikia baru pegung nya nadai dipeda agi. Pekenya belama lama lama orang kena kachau nya suba. Termasuk apai Lin tu pen kala kena kachau udah dua kali kena kachau bekenya. Nginti bulih. Ngetan taut bulih ikan lebuh meh datai di rumah ikan tau lesap nadai dalam raga. Nya penyelai enggau pelin suba iya madah. Tanah ke malai nya pendam endur orang kelia lia suba numbak ke siku indu ke ngangat ke menua. Reti iya tadi indu nya ngandung ngandung ampang au mati dibunuh orang tumbak ke orang dia. Nyadi iya meh nyaga menua nya dia ke dikumbai kita pegung nya madi meda tanah nya nadai rumput. Endur bukai ni nya lah au kayu rumput babas magang-magang tang ba alai nya tadi nadai utai tumbuh. Nama ke di enda madah kami Dayak ti kami nemu nadai meh kami ka kia ngagai ikan, ku Bui. Ni aku nemu madah ka kita. Kita ga enda madah ka aku tuju kia. Laban ketemu aku enti orang mansa pegung ke belakang kin sigi ukai orang berikan orang ke nimbak. Uji deh pegila deh kia bisi meda pegung nya baru deh. Deh nya lusa deh kin nadai deh meda nya agi. Nah sigi berantu alai tempat nya, ku Apai Lin. Seduai nya bejaku berandau tadi agi degi-degi nya bekaki lima dia. Au nama Bui perlu nusi ngagai Abung Ujang utai ke nyadi ke batang bendar iya. Nama seduai nya wai nya ke sakit chelap angat nya nyu ngulih ke penyakit nya pemedis nya seduai ke nginti malam nya. Emm iya jangka jangka aku enti menua kelia amai bisi utai ba ketu udah nyadi. Amai enda ku ngumbai bula. Enda ga semua menua bisi tang sesetengah menua sigi bisi utai nyelai nyelai utai nyadi ba ketu. Nya enda berasai wai. Ambis cherita kitai bekaul ti iku nembiak lelaki bujang rumah panjai tu nginti ba pegung au ke dikumbai sida iya pegung. Iya kati ke deh amai pegung ke nya. Lebuh meda baru kiya nyu nadai pegung agi ka dina alit ati je antu meh nya. Nyadi bala peninga semua lengka ku naka tu dulu cherita kitai sekali tu apan enda enda panjai cherita kitai ne wai. Ila aku bekunsi baru. Aaa nyajar aku bujang ari Pengu Libau nya bujang pekari tauka Tan Sri Tun Raja. Enda ninga semua alus support this channel ngagai kita ke bedau meli baju ulih meli baju ngorder baju ba bujang pegari au ila kitai ngatur baju kita. Nyajar aku sigat semat selalu. Bye bye.